สดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 3 ปีงบประมาณ 2566 ครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2566 ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อตอบข้อซักถามและแถลงผลประกอบการให้กับท่านนักลงทุนค่ะ I would like to introduce our top executive management who joined the Delta Thailand session today. Firstly, Mr. Jackie Zhang, the President of Delta Electronics Thailand. สวัสดีครับ Secondly, Ms. Nipaporn Jariwong, Chief Financial Officer. สวัสดีค่ะ And my name is Anjali Jaratham from Investor Relations. หลังจากที่ท่านผู้บริหารได้จบหัวข้อการนำเสนอนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงของการถามตอบค่ะในระหว่างนี้ท่านนักลงทุนสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาในตัวข้อความได้เลยนะคะแล้วเราจะมีการอ่านแล้วก็แปลให้ทางท่านผู้บริหารได้รับทราบและเราจะแปลกลับเป็นภาษาไทยให้กับท่านนักลงทุนได้รับทราบนะคะหลังจากท่านผู้บริหารได้ตอบได้เรียบร้อยแล้วค่ะ Without further ado, I would like to pass over to Mr. Jackie to begin the presentation for today. สวัสดีครับ Welcome to join our Q3 2023 press conference. And today I would like to give you a bit more background of the executive summary, and then we'll go through the detail of the presentations. First of all, I think it's the Delta Thailand has significant growth and compared with the Q3 2022. And the Q3 2023 result is actually having the growth in sales 29.2%, and also the gross profit 25.3%, and the net profit 32.1%. Despite the more resilience in the global economy during the first half 2023, the global outlook remained weak, with risks like the slowdown in China and the inflations. And nevertheless, Delta still see a continued market demand for essential products and the energy efficient solution, such like the data center, telecom, power, and the EV related business. This is also in line in the global e-mobility and the energy efficient low carbon trends. And in the October, we also see the IMF has been forecasting global growth slowed from the 3.5% down to 2.9% in 2024. So quickly looking into our business outlook. And like what I mentioned, in the global economy seems as the all look down slightly for the 2024 in the economy. So I think the situation is quite obvious, which is most of people knowing about that. And also in the SCB, also have the downgrade the Thai economy growth as well, from the 3.9% down to 3.1%. And due to many lower than the expected outturn in Q2 and continued export contraction. And despite all these uncertainties from the global economies and the lacklusters and Thailand performance, Delta still see there some of the healthy growth potential in our product in the global customers as well, which will support the global trend like e-mobilities and the digitalizations, like including the data center, telecom, and also EV charging infrastructure as well. So if we quickly look into the different country and the regional point of view, and Thailand, I think we are not having that significant growth compared with on the industrial automation. EV chargers, charging businesses also have some slightly decrease compared with the last quarter, and due to some of the major project which has been delayed. And then in the meantime, we also launched the latest DC wall box, which is 50 kilowatt charger, and I believe will be very
nice and unique, and could be wall-mounted product in Thailand market. And in India side of it, Delta India has slightly growth in the overall year-to-year basis, about 9%, but compared with the last quarter, is slightly decreased. And the major contribution is also mainly from the telecom power and the data center power supply business. And the EV-related revenue also continue to grow. And look into the Southeast Asia and the Australia, New Zealand side of it. I think it's the overall Southeast Asia telecom and the data center business has slightly grow a bit more on the Q3 2023 and compared with the last quarter. And but year to year, we have about 37% growth. And while the major data centers project contribute to the growth, but some of the telecom project and there are some of the slightly on the data center projects have been slightly delayed. And Australia also have a very good growth in Q3 2023 and compared with the Q2, and is about almost 200% increase on the year-on-year basis. So the main contribution is the data center and the telecom business. And from the European side, Delta Europe automotive business have the revenue growth about 25% in Q3 and compared with the Q2, and then more than double the revenue in the same period last year due to the strong demand. Also, the industrial and the medical business have the slightly grow about 1.5% in Q3 2023. And the automotive material shortage are under control by the highly efficient supply chain management, and also the close cooperation with of the engineering and the procurement team. So the production output for the industrial and the medical products remain high as well. So share with all the media about our awards and the recognitions. We actually recently last quarter received quite a lot of awards. Like you see the Mojito University, we received the CMMU ESG Award for 2023, and so it's kind of showing our good performance and also integrities of the ESG disclosure and using the ESG tracking systems. And in the meantime, we also selected as a constituent of the FTSE for gold, and this is following the Financial Times SE for gold and index series in June 2023 review by the global index providers FTSE Russell. As a global corporate citizen, Delta Thailand is committed to the UN SDG and the RE100 carbon reduction target as well. And another two awards one is from the APA Southeast Asia Institutional Investor Corporate Award, and this is the pool is conducted from the January to June 2023, and based on the tallied votes among 586 investors, pension funds, and the hedge funds, and equity and the fixed income brokers, and the analysts with exposure to the Southeast Asia regions. So we are ranking among the Southeast Asia top corporate according to the institutional investor pool by the APA Southeast Asia. And then we also received the award from the voted as the most outstanding company in Thailand in terms of the technology, hardware, and the equipment sectors. And this is on the Asia Money, Asia's outstanding companies pool. So total about 7,653 votes was received, and across 13 markets in Asia. So it's also recognized as about 194 companies as being the most outstanding for their sectors and in their market.
So quickly looking into the operational developments, and we continue to do our sustainable developments and in the collaborations with the Minister of the Industry and the development of the industrial promotion to host the Delta Angel Fund for Startups 2023 awards ceremony. And this year also included the MOI, also included the industrial fair to promote the sustainable development. And both event was held at the Delta head office, which is in our Plan 5, with the Delta awards of the total 5 million Thai baht in corporate sponsored fund and to 10 teams. And the top winner is get 1 million Thai baht for the company called Bionex. And by 2023, Delta has been provided over 28 million baht of funding, almost 200 top winning teams to support the commercialization of the smart industry and the energy-related product in Thai market. And the Delta Angel Fund for Startup is a key pillar in the local innovations and the Thailand 4.0 development. And in terms of the business development side, we also jointly with the Land and House Public Company Limited announced a partnership to implement the Land and House Air Plus 2, which is for the supporting on the indoor air quality innovation, and it's powered by the Delta's DC fan solutions for the home PM 2.5 control and the fresh air supply. And this Air Plus 2 innovation is powered by Delta's DC motors, fan technologies for energy saving and the high efficiency and the quiet home ventilation. The innovations has also featured Delta's fresh air supply system with the excellent airflow as well, and which is good performance up to 99.6% of the PM 2.5 purification by a high efficiency particulate air filter. And Delta also unveiled the new DC fast charging and energy storage and the solar solutions at the ASEAN Sustainable Energy Week 2023. So this is the showing up our latest product and the technologies, no matter on the solar or on the energy storage or energy management system, and which is getting quite good response from the customer and partners. And then we also highlighted the smart EV charging infrastructure solutions in 3 main sectors, including the EV charging solution, solar inverter solutions, and the energy storage with the management solution, which is, I think it will be unique and necessary for developing in the ASEAN regions and also for sure for Thailand, try to boost on the low carbon society. And in terms of our production side of it, Delta Thailand production revenue had a 10% in growth in Q3 2023 compared with Q2. Major contribution is coming from the automotive and the data center power products. And Delta India's key factory, Rudrapur and Gurgaon, achieved total about 108% of the production target in Q3 2023. So the production is also increasing at the new Krishnagiri factories as well. So that's overall from the business outlook and also the development and the operational side of it. Thank you.จากไตรมาสที่แล้วส่วนรายได้สะสมของ9เดือนแรกมาอยู่ที่
96,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 29.4% จากช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของยอดขายนี้มาจากผลิตภัณฑ์ Power Solution สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า DC Power แล้วก็ Power Supply สำหรับอุตสาหกรรมส่วนสินค้าสำหรับระบบเครือข่ายรวมถึง Data Center นั้นก็มียอดขายทรงตัวจากไตรมาสก่อนแต่เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็มีการเติบโตระดับปานกลางขณะเดียวกันสินค้ากลุ่มพัดลมและระบบการจัดการความร้อนรวมทั้งงานโครงสร้างพื้นฐานได้มีการปรับตัวลดลงเนื่องจากสถานการณ์ความไม่แน่นอนทางการค้าและการลงทุนทำให้ลูกค้าเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนในโครงการต่างๆสำหรับกำไรขั้นต้นมันอยู่ที่ 9.1 พันล้านบาทหรือ 22.6% ของรายได้เติบโต 25.3% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปีก่อนและเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่แล้ว 8.3% ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากยอดขายของ Power Solution สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวรวมทั้งสินค้าในกลุ่ม Power Electronic โดยเฉพาะ DC Power ที่มีการรองรับการใช้งานด้าน AI ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นนั้นได้อ่อนตัวลงเล็กน้อยทั้งนี้มาจากการเพิ่มขึ้นของกลุ่มสินค้าที่แตกต่างกันทำให้กำไรขั้นต้นสะสมของ9 เดือนแรกมาอยู่ที่ 24.2 พันล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว 24.6% กำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทหรือ 12.5% ของรายได้นะคะเพิ่มขึ้น 33.7% ในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งก็มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์ที่ได้ข่าวมาแล้วข้างต้นรวมทั้งการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิผลกำไรจากการดำเนินงานสะสมของ9 เดือนแรกที่ 13.1 พันล้านบาทหรือ 12.1% ของยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 33.2%กำไรสุทธิของไตรมาส 3 อยู่ที่ 5.4 พันล้านบาทหรือ 13.4% ของรายได้เพิ่มขึ้น 32.1% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วส่วนกำไรสุทธิสะสมอยู่ที่ 13.7 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 20% ทั้งนี้นอกจากกำไรจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นแล้วยังมีรายได้อื่นๆหลักๆก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งในควอเตอร์ 3 เรามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน380 ล้านบาทแต่เมื่อเทียบกับ9 เดือนแรกเรามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน769 ล้านบาทอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะคะเมื่อเทียบกับ10 ปีที่ผ่านมานะคะยังอยู่ในเกณฑ์ดีทุกตัวนะคะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น EPS มาอยู่ที่ 1.1 บาทต่อหุ้นในเวลาเพียง9 เดือนสะท้อนถึงความสามารถในการทำกำไรอย่างต่อเนื่องของบริษัทค่ะค่ะสำหรับในส่วน Financial Highlights ก็จบลงแล้วนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงของการถามตอบค่ะดิฉันจะขออนุญาตถือโอกาสนี้ในการสรุปสาระสำคัญสั้นๆนะคะจากการบรรยายของท่านผู้บริหารนะคะภาพรวมมุมมองแนวโน้มเศรษฐกิจโลกก็ยังมีความเปราะบางนะคะสถานการณ์ตลาดยังคงมีความไม่แน่นอนสูงในระยะถัดไปนะคะซึ่งสะท้อนได้จากประมาณการอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของสำนักต่างๆเรายังคงเห็นซีรีส์ของการดาวเกรดปรับลดอัตราการเติบโตจากมุมมองในไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะด้วยความกังวลทั้งเรื่องอัตราเงินเฟ้อราคาพลังงานแล้วก็วิกฤตเรื่องของทางเศรษฐกิจในประเทศจีนรวมถึงเศรษฐกิจไทยเองที่ยังมีดัชนีชี้วัดไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะคะส่วนผลการทำงานของเดลต้าเราในไตรมาสที่3ที่ผ่านมาโมเมนตัมภาพรวมการขายยังคงต่อเนื่องแล้วก็แข็งแกร่งมากนะคะในมูลค่าเป็น US ดอลลาร์ยอดขายอยู่ที่ 1,129 ล้านเหรียญสหรัฐเติบโต 11% จากไตรมาสก่อนหน้าแล้วก็เติบโตสูง 33% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะสำหรับ9 เดือนที่ผ่านมายอดขายสะสมของเราใน US ดอลลาร์นะคะแตะระดับ 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีซึ่งยอดขายอยู่ที่ประมาณ 3,300 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะโดยผลประกอบการในไตรมาสที่3เนี่ยก็ถือได้ว่าดีเกินกว่าที่ตลาดได้คาดการไว้รวมถึงคอนเซนแซสของทางนักวิเคราะห์ด้วยนะคะสืบเนื่องจากสถานการณ์วัตถุดิบที่ทยอยผ่อนคลายลงแล้วก็ทำให้เราสามารถเร่งรัดการผลิตและการส่งมอบลูกค้าได้ดีมากในไตรมาสนี้นะคะประกอบกับความพยายามในการควบคุมต้นทุนการผลิตและการบริหารวัตถุดิบทำให้ในเรื่องของอัตรากำไรเนี่ยยังสามารถทรงตัวได้ในระดับที่ดีนะคะไตรมาสนี้อัตรากำไรขั้นต้นใน US ดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 22.8% นะคะมีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและช่วงไตรมาสก่อนสืบเนื่องจาก product mix ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเนื่องจากว่ายอดขายในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตค่อนข้างรวดเร็วมากแล้วก็มีโครงสร้างอัตรากำไรที่แตกต่างจากกลุ่ม power electronics ส่วนที่เหลือนะคะนอกจากนั้นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็ยังควบคุมได้ดีค่ะอยู่ที่ระดับ 10% นะคะประกอบกับค่าเงินบาทที่มีทิศทางอ่อนตัวลงนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่2ทำให้ก็เกิดเรื่องของอัตรา
กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะประมาณ380ล้านบาทในไตรมาสนี้ภาพรวมตัว bottom line เนี่ยกำไรเราก็สร้างสถิติสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะอยู่ที่154ล้านเหรียญสหรัฐค่ะคิดเป็นอัตราการเติบโตสูง 15% จากไตรมาสก่อนหน้าแล้วก็ 36% จากปีที่แล้วโดย growth driver ก็เป็นไปอย่างที่ท่านผู้บริหารได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นกลุ่ม power supply สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะเนื่องจากเป็น segment ที่เติบโตอย่างเร็วมากนะคะเรียกได้ว่าโตขึ้นประมาณ 30% จากไตรมาสที่2และเติบโตกว่าเท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะยอดขายสะสมของตัว EV Power ของเราในปีนี้เนี่ยก็แตะระดับ880ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะคะคิดเป็นสัดส่วนสูงเกิน 30% ของรายได้รวมจากการขายและบริการค่ะนอกจากนั้นสิ่งที่น่าจะต้องไฮไลท์นะคะก็จะเป็นเรื่องของความสามารถในการควบคุมต้นทุนการผลิตก็การจัดการวัตถุดิบที่ทำให้เราสามารถที่จะ sourcing วัตถุดิบหลักเข้ามารองรับการบริหารการผลิตแล้วก็สามารถปรับปรุงอัตรากำไรของตัว EV ได้ทยอยเพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างค่อยไปนะคะภาพรวมกลุ่ม Power Electronics เนี่ยมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ 85% ในปัจจุบันเนื่องจากทั้งตัว EV แล้วก็กลุ่ม Data Center เองก็ยังมีอัตราการเติบโตนะคะขณะที่การชะลอตัวลงของกลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure เนี่ยทำให้สัดส่วนต่อรายได้รวมเหลืออยู่ประมาณ 13% นะคะแล้วก็ Automation มีสัดส่วนที่ประมาณ 2% สำหรับ Key Takeaways หลักๆโฟกัสของผู้บริหารในไตรมาสถัดไปแล้วก็ระยะเวลาข้างหน้านะคะก็ยังคงเป็นเรื่องของความพยายามในการบริหารinventory นะคะซึ่งก็ยังเรียกได้ว่าทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงเพื่อที่จะรองรับยอดขายของเราแล้วก็พยายามที่จะบริหารเรื่องของ sourcing ให้เข้ามาสอดคล้องกับแผนการผลิตแล้วก็ดีมานด์ของลูกค้านะคะส่วนวัตถุดิบค่อนข้างจะคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็ยังคาดหวังพัฒนาการต่อเนื่องในด้านนี้ไปจนถึงปีหน้านะคะว่าจะยังคงทยอยคลี่คลายเพิ่มเติมนอกจากนั้นในมุมมองที่เรามีต่อสถานการณ์ในระยะถัดไปก็จะเห็นได้ว่าผู้บริหารค่อนข้างมีความระมัดระวังค่ะสำหรับช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้านะคะเนื่องจากความไม่แน่นอนในปัจจัยต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะขออนุญาตเข้าสู่ Q&A เลยนะคะสำหรับคำถามวันนี้ก็มีเข้ามา หลายคำถามนะคะอาจจะมีซ้ำๆกันเดี๋ยวทางIRจะขออนุญาตรวบรวมส่วนที่ถามเข้ามาซ้ำกันนะคะสำหรับคำถามแรกค่ะอยากทราบว่าสัดส่วนลูกค้าของ Delta แยกตามทวีปตอนนี้ในปัจจุบันนะคะแต่ละทวีปมีสัดส่วนประมาณเท่าไหร่นะคะ The first question is related to our Delta's customers portfolio how diversified it is across the different regions in terms of the proportion I'll take this oneค่ะทีนี้อันนี้ก็มีการเปิดเผยในรายงานประจำปีในหมายเหตุประกอบงบนะคะแต่ว่าในรายไตรมาสอาจจะไม่ได้เห็นข้อมูลส่วนนี้สำหรับตัวเลขล่าสุดในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานะคะของปี2566เนี่ยสัดส่วนลูกค้าของเราในฝั่งทวีปอเมริกาเนี่ยจะมีสัดส่วนประมาณสัก 30% นะคะในขณะที่ทางยุโรปเนี่ยโดยรวมก็ประมาณสัก 20% แล้วก็อย่างประเทศจีนซึ่งก็เป็นพอร์ตประมาณสัก 13% นะคะก็เป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่เหลือก็จะกระจายอยู่ในประเทศต่างๆในภูมิภาคทั้ง Southeast Asia แล้วก็อินเดียนะคะถัดมาค่ะคำถามต่อไปตอนนี้ทาง Delta ยังจำเป็นต้อง double booking วัตถุดิบใดเป็นพิเศษหรือไม่นะคะ The next question is related to Delta's practice whether it is required to double booking any specific materials or not at this period. I'll take this one first. ค่ะสำหรับสถานการณ์วัตถุดิบอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะคะว่าเราค่อนข้างเห็นสัญญาณการทยอยคลี่คลายลงจริงๆตั้งแต่ปลายไตรมาสที่2แล้วต่อเนื่องมาถึงไตรมาสที่3นะคะดังนั้นในเชิงของการดับเบิลบุ๊กิ้งเนี่ยน่าจะไม่ใช่ทิศทางที่เรามองอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องว่ายังมีวัตถุดิบที่สำคัญบางตัวยังคงมี tight supply นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราพยายามมีการทำ long term capacity booking กับทาง supplier แล้วก็ค่อนข้างจะได้รับ commitment เป็นเรียกได้ว่าไม่ได้มีความกังวลในระยะถัดไปนะคะทำให้คิดว่าน่าจะไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของการ over booking อะไรแล้วที่สำคัญเนี่ยวัตถุดิบส่วนที่ไม่ได้มีสถานการณ์ขาดแคลนเนี่ยเราก็พยายามที่จะร่วมงานกับซัพพลายเออร์อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะบริหารยอดตัวสินค้าที่รับเข้ามาให้เหมาะสมกับแผนการผลิตของเรานะคะสำหรับคำถามถัดไปค่ะแนวโน้มในไตรมาสที่4นะคะรวมถึงทิศทางของปี2567เนี่ยมีการประเมินไว้อย่างไรแล้วก็คาดว่าจะเห็นการเติบโตในระดับเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปีนี้จากปัจจัยหนุนอย่างไรบ้างนะคะ This question is related to the outlook for the fourth quarter of 2023 as well as the direction for 2024. What is our assessment in terms of the growth as well as the
key growth driver and supporting factors? This question I would like to pass to Kun Jackie. Okay. Basically, Sorry, the screen froze. Can you hear us? sorry, can you hear me? Yes, we can now. Could you Oh, please okay. repeat your answers again? Okay. Yeah. I think it's for the Q4 this year. It's actually the outlook is getting more and more unstable because there are many different what we so-called black swan is showing in the market and impacting or influencing the overall business outlook as well. You probably most of us know that there's the kind of the union strike in the America side of it. So that definitely will be impacting some of the US customers. And then we have also seen there's a war and from the different area as well. So these are the things is actually making the whole situation a little bit concerned. So the consumer side of it and for the expenditures side of it become more conservative as well. But overall, I think it's no matter from some of the. Thank you. What about the outlook for 2024? Would you like to shed some lights on that, Jackie? Yeah, I think it's Can you hear me? Yes, still. Yeah, I think the 2024 basically we do see the overall trend still will be in the positive side, especially for the EV industry area and the charging infrastructure, and the data center probably they still have some sort of the positive and growth, but overall I think it's the whole overall market still need to be considered about any further black swan or any or uncertainties happen in the market or not, and also the inflation rates of the or interest rate is still one of the major concern what we are clearly and carefully looking into it. Thank you. ค่ะสำหรับคำตอบของคุณแจ็คกี้นะคะสถานการณ์ในไตรมาสที่4เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นในหลายๆมิตินะคะแล้วสัญญาณนี้เราค่อนข้างจะเห็นสิ่งที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาได้บ่อยนักในก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างการสไตรค์ของแรงงานสำหรับอุตสาหกรรมออโตโมทีฟที่อเมริกานะคะซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อตัว supply chain ด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของconsumer spending อะไรต่างๆก็ยังคงรัดเข็มขัดตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตัวแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็อัตราเงินเฟ้อนะคะดังนั้นภาพรวมไตรมาส4เนี่ยก็ต้องเรียนว่าค่อนข้างจะยังมี uncertainty สูงมากต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะจริงๆแนวโน้มของปีหน้าคุณแจ็คกี้ยังมองว่าเทรนด์ยังคงเป็นเชิงบวกนะคะโดยเราก็ยังเห็นการเติบโตที่จะเกิดขึ้นในตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับตัว EV industry นะคะรวมถึงตัวเราเรียกว่า charging infrastructure ก็คือระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับระบบการชาร์จตัวรถยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นอีกarea หนึ่งที่คาดว่าจะมีการเติบโตต่อเนื่องนะคะในขณะที่ตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ data center เนี่ยยังมีมุมมองเชิงบวกและคาดว่าจะยังมีอัตราการเติบโตนะคะแต่ว่าเนื่องจากตลาดรวมเนี่ยยังคงค่อนข้างมีสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังทำให้อัตราการเติบโตก็อาจจะไม่ได้สดใสเหมือนในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งอย่างไตรมาสในปีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอัตราการเติบโตในระดับปานกลางสำหรับกลุ่มสินค้านี้นอกจากนั้นก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของ demand situation ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่แน่นอนและความเสี่ยงต่อเนื่องจากปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราเงินเฟ้อหรือว่าเรื่องของอัตราดอกเบี้ยค่ะนี่ก็เป็นมุมมองของผู้บริหารนะคะขอเข้าสู่คำถามต่อไปนะคะสำหรับความเสี่ยงของสงครามในตะวันออกกลางแล้วก็รัสเซียยูเครนนะคะตรงนี้กระทบกับธุรกิจหรือไม่แล้วก็เรามีแผนการรับมืออย่างไรนะคะThe next question is related to the war
related to the geopolitical conflicts in the Middle East as well as the Russian-Ukraine prolonged war. Do we see any impact to our business, and what is the measures that we are coping with this kind of risk? Mr. Jackie, would you like to address this question? I think it's for the overall situation in the whole world regarding the geopolitical tensions and wars, this sort of things. First of all, as nobody could predict what might happen after that, or continuously, or will become more seriously. So that part of it, what we do see is the create slightly concern from our point of view. As the potential impact to the business side of it, I think is yes, they might have some slightly impact, but so far we don't see is significant in from our point of view at this moment of time. And the overall, hopefully the whole situation will not evolve in even bigger or worse toward to the wrong directions. And hopefully these will be addressed and in the more amicable way in the near future. So yeah, this is what I think. Thank you ค่ะเนื่องจากว่าเราก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาผลลัพธ์จากสงครามได้นะคะดังนั้นเชื่อว่า potential impact ก็อาจจะมีได้บ้างแต่ณปัจจุบันเนี่ยจากที่เราประเมินก็ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรที่ significant อย่างมีนัยสำคัญนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังว่าตัวสถานการณ์เนี่ยจะไม่ยืดเยื้อแล้วก็ไม่ได้มีการบานปลายในลักษณะที่พลิกผันไปจากความคาดการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะขอไปสู่ที่คำถามข้อต่อไปค่ะความเสี่ยงในปี 2567 มีเรื่องใดแล้วก็จะรับมืออย่างไรนะคะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ท่านประธานได้ address ไปแล้วนะคะ Jackie the next question is related to the main risks ahead for next year 2024 and how we planning to deal with that. I think you have already addressed that in your previous answers. ขออนุญาตสรุปอีกทีนะคะท่านประธานก็มีมุมมองในเรื่องของ Black Swan สำหรับบาง metrics ที่เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้อีกหรือไม่นะคะเรื่องความเสี่ยงจากเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงเป็นขาขึ้นในปีหน้านะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อความระมัดระวังของลูกค้าในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะนอกจากนั้นเรื่องภาวะสงครามจากคำถามก่อนหน้านี้ก็ยังเป็น concern ที่เราต้องพยายาม monitor กันอยู่นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังคาดว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรที่มีนัยสำคัญจากเรื่องนี้นะคะnext question ปัจจุบันงานในมือมีเท่าไหร่นะคะและมีความคาดหวังอย่างไรในปี 2567 ค่ะWhat is the current order status in terms of the backlog and what is our expectations for 2024 in this area? Could you please elaborate on this one? I think the order side of it currently there's not much backlog from my point of view, and because as we are already in the kind of the good supply and the demand side of it to fulfill the customer demand. So that's why it also shows in the good result in our Q4 performance. And overall, I think it's like what I previously mentioned, Delta is trying pushing very hard to make sure we have more supply chain. We're coming into Thailand and to give us the better support, to give us some of the local delivery as well. So that part of it, I think is we so far have a good progress, and there are more and more partners and the supplier vendors committed to coming into Thailand or at least to set up some of the local support warehousing as well. So the overall, I think is we are managed better in terms of the material and the supply chain. And in the meantime, we are also trying to seeking the customer side of it to have some further commitment on the coming years of the business progress as well. Thank you.
ถานการณ์ backlog ในปัจจุบันก็เรียกได้ว่ามีไม่เยอะนะคะถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราอาจจะเคยสื่อสารกันในเชิงว่าเราก็มี backlog ที่ stretch มาจากปีที่แล้วนะคะแต่ว่าคุณแจ็คกี้แจ้งว่าจริงๆปัจจุบันเราก็ค่อนข้างจะมี good supply นะคะที่ทำให้เราสามารถที่จะส่งมอบแล้วก็รองรับ demand ลูกค้าได้ดีขึ้นมากนะคะในภาพรวมเนี่ยเราสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของ material แล้วก็ supply chain ได้ดีขึ้นทำให้เรื่องการส่งมอบอะไรต่างๆก็เคลียร์ไปเยอะแล้วนะคะสิ่งที่จะเป็นโฟกัสของเราที่เราคาดหวังต่อเนื่องสำหรับปี 2567 ก็จะเป็นการพยายาม push ในเรื่องของตัวsupply chain development นะคะเพื่อที่จะเพิ่ม degree ของการ localization ให้มากขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เห็นเรียกได้ว่ามี progress ที่ดีนะคะก็มีpartner แล้วก็supplier เนี่ยพยายามที่จะมา set up เรื่องของoperation อะไรต่างๆทำให้เราสามารถที่จะได้เรื่องของ local delivery support ซึ่งตัวนี้จะช่วยสร้างเสถียรภาพในการบริหาร supply chain ของเราในด้านฝั่ง demand เนี่ยเราเองก็ยังพยายามที่จะร่วมมือกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะsecure ในเรื่องของ commitment นะคะสำหรับตัวยอดออเดอร์หรือว่าเรื่องของการขายต่างๆในปีหน้าค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะนอกจากLand and House แล้วไม่ทราบว่าทาง Delta มีแผนเป็นพาร์ทเนอร์กับผู้ประกอบการรายอื่นอีกบ้างหรือไม่นะคะ The next question is related to the partnership with Land and House on our solution business. Whether or not Delta has any other plan to partner with some other operators. Is it yeah? Is there any plans that you can explain here? Yeah, I think it's to provide the solution to the property developers is always our great focus. Especially, I think the winter is coming soon. I believe everyone will start to sense and feel about the air pollution as well. So the move with the land and house, I think, is the very right way to do because it's provide you better clean and fresh air into your home and also filter out the PM 2.5 as well. I think it's the overall Delta does working with some more project developers and the property developer companies, and so I believe they are also taking more on the Delta product, not only from the Air Plus 2 we are talking about, but also we are engaging with more EV charging solutions and also plus some of the building automation solution to the clients and partner as well. So we will gradually and implement this into the Thailand market for sure. Thank you. สำหรับsolution ที่เรารองรับภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ผู้ประกอบการในตอนนี้นะคะจริงๆก็เป็นโฟกัสของเราเลยดังนั้นจากสถานการณ์ของฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงก็จะเห็นได้ว่าเรื่องคุณภาพอากาศก็กลับมาเป็นประเด็นกันอีกแล้วนะคะเรื่อง PM 2.5 ต่างๆซึ่งภายใต้ความร่วมมือกับ Land House เนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยปรับปรุงคุณภาพของอากาศในครัวเรือนที่เราอยู่อาศัยกันนะคะนอกเหนือจากความร่วมมือนี้เนี่ยท่านประธานก็แจ้งว่าจริงๆเราก็ welcome การร่วมมือเพิ่มเติมกับผู้ประกอบการเจ้าอื่นๆนะคะซึ่งก็มีการพูดคุยกันแล้วก็จริงๆ solution ที่เราอยากที่จะนำเสนอเพื่อตอบโจทย์เซกเตอร์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของอุปกรณ์indoor air quality นะคะแต่ว่าก็จะมีทั้งในเรื่องของตัว building automation แล้วก็ตัว EV charger ซึ่งยังคงมีศักยภาพในการที่จะรองรับภาคอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยค่ะคำถามต่อไปสอบถามปีหน้านะคะตั้งเป้ารายได้ว่าจะโตเท่าไหร่แล้วก็แผนธุรกิจอย่างไรบ้างนะคะสำหรับปีหน้า Next question is about 2024 targets in terms of the revenue and what are the major business plan for next year. This one, Jackie, please help to address. Yeah, I think it's always our intention to look for the double-digit growth. So overall, that's always in our setting in the target anyway. But I also want to say is the overall market and the visibility for one quarter away is very hard to tell now because so many different uncertainty in the market. So, but like what I also previously mentioned, the market trend on the development on some certain industry, it definitely will continuously to move on.
And that part of it, I think, is we still, although at this moment the outlook is not that clear, but we still holding the conservatively optimistic, put it this way. So overall, I think it's there will be some of the market segments it's a bit slowed down, or even could possibly further slower and than the expected. But I think it's the 2024 probably will be the kind of the maintain into the situation to be slightly slower than what the previously predicted. But from the Delta side, we're still looking for the double-digit growth. Yeah. ค่ะสำหรับมุมมองของการทำแผนปีหน้านะคะจริงๆแล้วอยู่ในกลยุทธ์ของ Delta อยู่แล้วที่เราจะพยายามรักษาอัตราการเติบโตในระดับ Double Digit นะคะซึ่งก็ยังคงเป็นทิศทางที่เราจะไปต่อซึ่งในส่วนของ Overall ภาพรวมของทั้งตลาดเนี่ยอย่างที่เรียนว่าค่อนข้างจะมี visibility ที่เรียกได้ว่าน้อยนะคะแม้กระทั่งในไตรมาสใกล้ที่กำลังจะมาถึงไตรมาส 4เนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงมากแต่ว่าถ้าภาพใหญ่ในปีหน้าเนี่ยตัว market trend สำหรับบางเซกเตอร์ซึ่งเราก็ได้ไฮไลท์ไปแล้วในคำถามต่างๆก่อนหน้านี้นะคะเราเชื่อว่าแนวโน้มการเติบโตเชิงบวกก็จะยังมีอยู่ในบางเซกเตอร์เหล่านั้นซึ่งก็จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนธุรกิจเราต่อไปได้อย่างสดใสนะคะถึงแม้ว่าoutlookอาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากแต่ว่าเราก็พยายามที่จะค่อนข้างจะ conservative ในการทำประมาณการสำหรับเซกเตอร์ต่างๆเหล่านี้ส่วนเซกเตอร์ที่ได้เห็น slow down ก่อนหน้านี้หรือว่า slower than expected performance ในช่วงปี 2023 นะคะ move on ไปถึงปี 2024 เนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าจะสามารถที่จะ maintain รักษาระดับเรื่องของ business performance ในเซกเตอร์ต่างๆเหล่านั้นหรือถ้าจะมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวอ่อนตัวลงบ้างก็หวังว่าจะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยนะคะสำหรับตัวธุรกิจส่วนอื่นที่เหลือค่ะคำถามข้อถัดไปนะคะเป็นงบลงทุนในปีหน้านะคะ The next question is about the amount of capex for next year. I'll take this one. สำหรับตัว actual capex ที่ได้มีการจ่ายไปในปีนี้นะคะตั้งแต่ต้นปีนี้เราก็ให้ guidance อยู่ที่ประมาณสัก$200 ล้านสหรัฐนะคะซึ่งผ่านมาในช่วง9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดการใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเรามีการขยายการลงทุนต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานใหม่โรงงานแห่งที่8ที่บางปูนะคะหรือว่าการขยายเฟสเพิ่มเติมของโรงงานที่ตอนใต้ของประเทศอินเดียที่คริชนากิรีในเฟสถัดไปทำให้ในส่วนของ new capacity เนี่ยมีการลงทุนเพิ่มเติมเข้าไปค่อนข้างเยอะนอกจากตัว new capacity แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ upgrade existing production line นะคะโดยการใช้เราเรียกว่าเป็น Delta Smart Manufacturing ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้ต้องมีการใช้เรื่องของ automation solution แล้วก็ machinery เข้ามาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีการลงทุนค่อนข้างเยอะเสร็จในช่วง9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุน capex ของเราก็ใช้เงินไปประมาณสัก$250 ล้านสหรัฐนะคะทำให้เรียกได้ว่าแนวโน้มของการลงทุนก็น่าจะยังทรงตัวในระดับสูงสำหรับตัวปีหน้าใกล้เคียงกับปีนี้ค่ะคำถามข้อถัดไปนะคะเป็น specific สำหรับธุรกิจ data center แล้วก็ EV นะคะในมุมมองของแนวโน้มในปีหน้าซึ่งอันนี้จริงๆเราก็ได้มีการคุยไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ This question is about specific to the data center business and EVs. What is the outlook for next year for this one? I'll take this one and you can add some more. ค่ะสำหรับในส่วนของ EV เราก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะคะในปีนี้เนี่ยมีอัตราการเติบโตในระดับเรียกได้ว่าก้าวกระโดดนะคะกว่าเท่าตัวหนึ่งจากปีก่อนหน้าซึ่งสืบเนื่องจากเรื่องของโครงการต่างๆที่เราได้รับ award จากลูกค้าแล้วก็เราก็ follow เรื่องของ project timeline เพื่อเซิร์ฟลูกค้าแล้วก็สถานการณ์วัตถุดิบที่คลี่คลายทำให้เร่งรัดการส่งมอบได้ดีนะคะปัจจุบันก็ถึงแม้ว่า backlog ก็จะทยอยเคลียร์ไปเนี่ยแต่เราก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวกกับการเติบโตในปีหน้าสำหรับเซกเตอร์นี้นะคะก็ยังเชื่อว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่แค่ตัวEV onboard power ที่เราเซิร์ฟให้กับลูกค้า automotive OEM นะคะแต่ว่าในส่วนของ EV infrastructure solution เนี่ยตัว offboard chargers ต่างๆก็จะเป็นอีก area หนึ่งที่จะเข้ามาช่วยเสริมเรื่องของ ecosystem development นะคะตัวนี้จะเป็นอีก area หนึ่งที่คิดว่ายังเติบโตต่อในปีหน้าในส่วนของตัวธุรกิจ data center ถึงแม้ว่าจะมีอัตราการเติบโตที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับปานกลางนะคะแต่ว่าคุณแจ็คกี้ได้ให้มุมมองไว้แล้วใน
ตอบก่อนหน้านี้ว่าก็ยังค่อนข้างคิดว่าลูกค้าเนี่ยมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะแล้วก็ยังคงพยายามที่จะมองหาเรื่องของdeployment ในแอปพลิเคชันใหม่ๆเนื่องจากว่าแนวโน้มของ digitalization เนี่ยเป็น long term trend ดังนั้นก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโตแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะคะสำหรับเซกเตอร์นี้ค่ะขณะนี้ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะเป็นความคืบหน้าของการก่อสร้างโรงงานในไทยคิดว่าจะเปิดดำเนินการได้เมื่อไหร่นะคะ Jackie, this is the last question. The progress of the new construction at our DET Plant 8 in Bangpoo. When is it target for operation? The DT8 actually is the construction is complete, and now is in the decorations and also make sure the all the cabling, wiring, trunking is in place. So basically, I think we start from November, we will start moving some machinery in and to start to set it up, and the fully operation I would say no later than end of the December this year. But for the official opening, and we are trying to find out a proper date for coming next year to have the opening ceremony. Yeah. ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะทางบริษัทต้องขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความสนใจรับฟังในวันนี้และหวังว่าจะได้พบกันในไตรมาสถัดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ